សួស្តីបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទស្វាគមន៍មកកាន់ឆាណែលធីមឡុកអាកេអីច្រឡំវិញជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូនបងប្អូនអ្នកគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងការទាញយកវីដេអូបាទពីTikTok ពី Facebook បាទពីInstagram ឬក៏Feature អីហ្នឹងគឺ ជាប់ logo បាទរបស់កម្មវិធី TikTok ពលជាលាយសិនរបស់TikTok បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងអត់បានលក្ខណៈថាមានកម្មវិធីជំនួយនៅក្នុងការទាញយកគឺវាយើងទាញយកមកហ្នឹងគឺវាជាប់នៅលាយសិនគេដូចជា logo របស់កម្មវិធីបាទមួយចំនួនដូចជាTikTok បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងទាញយកវីដេអូចេញពីTikTok មកគឺវាជាប់ logo ឈ្មោះរបស់គេនៅហ្នឹងឬក៏ជាប់TikTok ឡូហ្គោTikTokអីហ្នឹងបាទអញ្ចឹងក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូនបងប្អូនអ្នកគ្នាតទៅជាមួយនឹងការទាញយកវីដេអូTikTok ដែលអាចជប់ឡូហ្គោបាទអញ្ចឹងក្នុងកម្មវិធីមួយហ្នឹងគឺយើងអាចទាញយកវីដេអូជាច្រើនមែនតើបាទដូចជាTikTok ដូចជាFacebook បាទFeature និងInstagram ផងដែរបាទ អញ្ចឹងមុននឹងចូលដល់ការបង្ហាញបងប្អូនអ្នកគ្នាមកថ្មីអត់ទាន់បានចុច Subscribe នៅ Channel Team Local KX បងប្អូនអ្នកគ្នាមកជួយចុច Subscribe ឲ្យម្នាក់មួយបើកសញ្ញារូបបណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីៗដែលទងជាមួយនឹងចំណេះដឹងនិងការកំសាន្តផងដែរពីTeam Local បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅបង្ហាញជូនបងប្អូនអ្នកគ្នាតទៅជាមួយនឹងកម្មវិធីមួយនឹងតែម្ដងដើម្បីឲ្យបងប្អូនអ្នកគ្នា ដោនឡូតវីដេអូពី TikTok អីចឹងទៅគឺបងប្អូនអ្នកគ្នាអាចជាប់នៅ logo ដូចជាសញ្ញារបស់កម្មវិធី TikTok នោះទេបាទអញ្ចឹងបាទនេះគឺជាកម្មវិធី TikTok បាទហើយនឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញនៅកម្មវិធីហ្នឹងបាទជូនបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទនេះគឺជាapp មួយហ្នឹងបងប្អូនអ្នកគ្នាមានឈ្មោះថា Snap TikTok បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចធ្វើការដំឡើងបាននៅលើ Play Store បានបាទអញ្ចឹង បងប្អូនចូលទៅកាន់ Play Store ដែរបាទបងប្អូនវាពាក្យថា Snap បាទ Snap បាទ TikTok ណាបាទ Snap TikTok បាទ TikTok បាទបន្តមកយើង search ចឹងមកណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទគឺនៅខាងលើគេនេះតែម្ដងណាយើងចូលទៅបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំបានdownload បាទបាន download ហើយម្ដងឥឡូវវាឲ្យ update ណាបងប្អូនបាទ ចឹងនេះកម្មវិធីនេះណាបាទកម្មវិធីហ្នឹងបាទចឹងយើងអាច download បានច្រើនណាស់នៅលើ app ហ្នឹងណាបាទបងប្អូនអ្នកគ្នាឥឡូវវាឲ្យខ្ញុំ update នេះតែខ្ញុំមិនទាន់ update ទេដោយសារតែ ខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនសិនណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅកាន់កម្មវិធីហ្នឹងហ្មងបាទនេះគឺជាកម្មវិធី snap ហ្នឹងបងប្អូនបាទបងប្អូនសូមចូលទៅបាទ បាទបន្តមកទៀតគឺវាចេញបែបនេះណាវាមានប្រាំនីយកម្មនៅខាងមុខហើយបងប្អូនចុចនៅខាងលើនេះណាចុចនៅខាងលើនេះមានសញ្ញាព្រួយនេះណាបាទយើងចុចនេះឡើងមកបន្តមកទៀតនេះគឺវាចូលមកដល់ទម្រង់នៅលើ app មួយនេះណាបងប្អូនឃើញទេគឺវាមានពាណិជ្ជកម្មវាមានអីចឹងបាទអញ្ចឹងឡើយនេះគឺគេឲ្យ enter TikTok link ណាបាទយើងអាច enter TikTok link ណាបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីមួយហ្នឹងគឺយើងអាច down តែយើងអាច download ជាមួយនឹង Instagram ក៏បានជាមួយនឹង TikTok ក៏បានជាមួយនឹង Facebook ក៏បានជាមួយនឹង Feature ក៏បានបាទអញ្ចឹងយើងអាច download បាន 4 កម្មវិធីក៏ដូចជា 4 app ណាដូចជា TikTok និង Instagram និង Facebook និង Feature ណាបាទអញ្ចឹងនៅ video នេះគឺខ្ញុំផ្ដោតសំខាន់ទៅទៅជាមួយនឹងការទាញយក video ចេញពី TikTok ដែលវាជាប់ logo និង watermark អញ្ចឹងបងប្អូន មើលនៅកន្លែងនេះគឺខ្ញុំបានទាញយកវីដេអូជាច្រើនណាដែលអត់មានជាប់នៅ logo ក៏ដូចជា license របស់ TikTok ទេណាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅកន្លែងខ្ញុំមើលវាឲ្យ play វីដេអូហ្នឹងណាបាទបាទឥឡូវដោយសារថាបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងនេះគឺវា load ទាំងនិយកម្មណាបងប្អូនបាទបាទអញ្ចឹងធានាថាដល់ download ទៅគឺវាអត់មានជាប់ license ដូចជា logo របស់ TikTok ឯណាបាទអញ្ចឹងអានេះគឺខ្ញុំ download បាទអញ្ចឹងយើងចង់លុបអាយើង download នឹងហើយបាទយើង download ហើយគឺវា load មកចេញចូលកន្លែងបែបនេះណា
chẳng qua này clean vi chào tới bà bàn tay nhưng mà toàn này chẳng nhập bài một ôn dần bà chẳng bông bông download ở ngày hai máu bà cầm thi đừng ngày hai máu bà thì mỗi bông bông download cầm thi đừng ngày hai máu hay dân cho cho được cầm thi đến cho bạn đi máu nhé bà và tọt máu tiết bông bông xong cho được cầm TikTok nhé bà cho được cầm TikTok bông bông nè bà này cứ chơi TikTok bà bà chẳng mong bộ ôn tỏ khá nha chẳng download mong bộ ôn chẳng download video mình đi nha bà cứ nghe xưa mình đến mong bộ ôn khoan để cho cái lãnh xe này là nghiệp xe này nha bà xe này hay mong bộ ôn cho cái lãnh copy link đi bà cho cái lãnh copy link đi bà bà tổng mà tiết mong bộ ôn xong thao y tay cho lấy cầm thi snap TikTok nha bà bộ tóc mà tiết cư viên đường rốt linh châu tại mặt đường nếu mà bọn bà như chạy từ lại khăn lên đi bà tóc mà viên còn bọn tè rốt linh nhấn châu tại mặt đường bà chắc một phần rung trăm màn tích tế bà như chạy phát của bán bà hơi dân internet dân ta lướn cư viên rốt châu ô tô tại mặt đường nếu bà bọn xong rung trăm tích tế bà như vậy bà chết bạn để xài internet bài nhóm lấy những sông clear lại những chiếc sắn một bộ bài nhóm clear nhóm toàn lo những chào đi sắn bài nhóm clear chào bài nhóm show từ nhóm show từ copy mà tiền nhóm show copy mà tiết nhóm show lại nhí hay những cái copy mà đoàn tiết và bắt đầu mới nhóm show là không cảm thấy nè và bắt đầu mới viết direct link show để không cảm thấy những tạm đó snap TikTok tạm đó đấy bà này một phần khởi nghĩa này bạn chẳng nếu bê đai vi cho nhà so bạn tiếp cứ một phần ai cho việc khoai nghĩa à cho cảm tìm môn mà những rutra tay trên bạn nít cứ những ai download bạn nhé một phần nghĩa bị chạm một phần này cả lại nhân nhé bạn chẳng bông bông có được copy link chẳng tới cứ link những việc direct cho để không cảm thấy những tài mở cảm thấy snap TikTok những tài mở đồ nhé chúng mong muốn là khán giả xem trên bình thản download video này tới và tôi mong viên được trên trang và địa cam và trang địa cam này kê đặt này khả năng app nâng nhé và chẳng hạn như anh khoái sao nè và chẳng khi nhớ và chẳng từ video nâng khi những bạn download thao ấy những anh play view mơ xả nè và mong muốn khởi nhé và chẳng nhưng mà chẳng là play video nâng dù tiếng khai cho copyright và nơi play nhắn nè chẳng buồn ai khơi chẳng buồn ai vô video vi TikTok và vô tiểu post này là page bằng một ôn của bán tại những download tới cứ việc chụp license của đồ chia logo rồi bỏ TikTok được cầu watchman rồi bỏ TikTok nữa tế rồi có việc chụp nơi cam sức nơi video rồi bỏ TikTok game xem xem tiền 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 bạn chắc vậy mà tôi dùng thọ tụi ai chạy mà đâu bà khai nhé ok lô chỉ cam thì đấy bà dùng cho quay mình chào bây giờ bóng bóng thì cầm bà thi mùi ní cứ bóng bóng ai để ở đấy cứ việc mò cho này lại nhìn nhé bà chắc nếu bây giờ dùng download bà bà cầm thi nên bà bà video nên áo dùng ai delete video nhé bà chắc này là những cái mình video dùng download bà dạ nhưng khen tha như là ô mình đến xâm rạp bóng bóng ở khả nế xâm rạp bóng bóng ở khả nế đài là cả đại tha trong download video và trên pi TikTok đã chụp đầy logo và được chiều qua châu mát bạn robot TikTok cứ anh ta chỉ mới những app snap TikTok bạn nhé bạn chẳng thể nhé cứ lôi mình đến bạn ok chẳng những trong lúc video nâng trên những chất nhẹ nè bạn ok ấy là những mẹ này bạn chơi refresh về bạn chơi mà chơi mà đi ao mình lại điểm một con chơi lại nhưng mà bạn chơi ăn khổ nâng máu cứ bị bạt tay nè cứ coi những ai thao thao chẳng tới cứ ở việc bạt tạm đồ bạn chẳng chỉ ai cho tôi copy link tiền nè và những ai cho tôi copy link tiền nè và những ai cho tới bạn và những ai cho tôi cái TikTok thì những trong download video mà mua hai tiền bà
bà nhớ trong download video này bà nhớ chơi copy dân tiết máu bà còn đấy bà nhớ chơi copy ở đây bà dân tiết bà nhớ chơi copy và tập mọi dân show để bài này để app mới nén bà tập mất cái video show tạm đồ ở dân download thì thầy nhé bà nhớ chơi download máy bà nhớ chơi cam thì chơi cam trắng nhớ chơi khoai cháo bởi vì trên bài này không còn chơi thời nhà này trắng thì chơi ai download bài hay nhé bà trong video nó cứ miên tập năng tế bảo cũng không còn thấy đồng bằng tạm đạt tất nhiên nếu video mới ở bên trong.